Qhawana tiyan astawan karuta, porque uchikamanta uchikamanta nuqanchik yaykuchispa kanchik wasinchik ukhuman kay violencia simbólica nisqata. Qan tapukuwaq, imaynata kayta nuqa ruwasani? Primero, huch'uymanta pacha wawasta separaspa kanchik qhariq tareanta chantapis warmiq tareanta. Qhari wawaqa mana nimata ruwananchu tiyan, pero warmi wawaqa wayk'unan, pichanan, t'aqsanan tiyan. Chayta ruwaspa nuqanchik mana allintachu ruwasanchik wawasninchikta. Paykuna hatunyaqtinku, qhariqa piensanqa warmin kikin kananta, chantapis warmiqa conformakunqa wasinpi ukhupi respetaspa chantapis sirvispa qusanta. Chayta nuqanchik mana allintachu ruwanchik, munasqa khuyamasi. Yuyaychana tiyan imatachus ruwasqanchikta huch'uymanta pacha wawasninchikwan. Chantapis nuqanchis uyarispa radiopi, qhawaspa televisionpi tukuy clase programasta nuqanchik yuyaychanchis imaynatachus warmi kanan tiyan. Tukuypis rikuchiwanchik warmiqa vistisqa kanan tiyan, chantapis sumaq cuerpoyuq. Chayrayku ashka warmis kunan tiempo chay hina kayta munanku conformanankupaq qusankuta. Mana munakunkuchu paykuna, chantapis mask'anku tukuy clase ropasta churakunankupaq. Pero kayta mana munanchu Diosninchik. Sapaqninchikta ruwawarqanchik munakuywan, chayrayku nuqanchispis munakunanchik tiyan. Chantapis rikuchiwanchik tukuy clase programas imaynata warmi débil sumisa kananpaq, tukuypis hap'inanpaq kayman haqayman maqaspa, pero kayqa mana hinachu. Warmiqa kallpayuq, valorniyuq, chayrayku nuqanchik respetachikuna tiyan, porque Diosninchik makisninwan ruwawarqanchik qharita chantapis warminta. Nuqanchikmanta dependen, munasqa khuyamasi, kay cambiananpaq, chantapis yuyaychana tiyan imaynatachus nuqanchik kawsasqanchikta. Ama qunqaychu kay yachaykunasta wiñaypaq nuqanchispaq. Bendiciones.